Медицинон академийы уыд 65-ӕм кӕронбӕттӕн наукон конференци «Время смотреть в будущее», зӕгъгӕ. Ӕрвылаз дӕр мадзал свӕййы ӕцӕг бӕрӕгбон. Йӕ фӕлгӕты ӕрдзурынц медицинӕимӕ баст актуалон фарстатыл: фармация, стоматологи, хирургия, ӕдӕппӕтӕй 11 секцийы. Сӕ наукон фӕллӕйттӕ жюрийы уӕнгты размӕ рахастой 300 студентӕй фылдӕр. Куыд уӕрӕсейаг, афтӕ фӕсарӕйнаг уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕй. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Сӕдӕгай архайджытӕ амӕй-ай цымыдисагдӕр докладтӕ, уыдонӕй иумӕйагӕй сырӕзт ӕцӕг наукон марафон. ЮНЕСКО-йы залы фӕсарӕйнаг ӕвзӕгты секцийы минӕвӕрттӕ сты бирӕйӕ. Сӕ фылдӕр фыццӕгӕм-дыккӕгӕм курсы студенттӕ. Уыдоны хыгъды фӕсарӕйнаг бӕстӕты минӕвӕрттӕ дӕр. Кӕсынц докладтӕ куыд англисаг, афтӕ немыцаг ӕвзӕгтыл. Уаниаты Валерия конференцийы архайы фыццаг хатт. Бацӕттӕ кодта дохтыр ӕмӕ рынчыны ӕхсӕн ныхасыл ирон ӕвзаг куыд ахады, уый тыххӕй куыст. Мӕ куыст у вазыгджын. Мӕнмӕ гӕсгӕ ирон ӕвзаг дохтыр ӕмӕ рынчыны ӕхсӕн тынг вазыгджын у. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ алы рынчын дӕр йӕ дохтырӕн бузныг зӕгъид ӕмӕ иронау йемӕ цыдӕр арфӕтӕ йын куы ракӕнид, иронау йемӕ куы дзурид. До 10-12% мировой научной литературы именно на немецком языке, поэтому мы уделяем ему внимание. 75% мировой научной литературы именно в сфере медицины, в том числе на английском языке. Поэтому мы считаем, что нужно подготовить будущих научных работников, которые владеют еще двумя-тремя иностранными современными востребованными языками. Дзӕбӕхгӕнӕн факультеты студенткӕ Хестанты Екатеринӕ та конференцийы архайы фӕндзӕм хатт. Йӕ наукон куыст рахаста секци «Внутренние болезни» жюрийы размӕ. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ йӕ 2 азы дӕргъы цӕттӕ кодта ӕхсӕзӕм курсы студент Коцты Асланимӕ иумӕ. Наш доклад на тему кардиотоксического действия, кардиотоксического эффекта антрациклинов у больных раком молочной железы. Это довольно-таки интересно, это довольно актуальная тема, так как большинство, даже не большинство, а половина пациентов с раком молочной железы умирают не вследствие онкологического заболевания, а вследствие кардиологических осложнений данного заболевания. Исследовали мы несколько пациенток и в данном докладе представили один клинический случай. Аргъ та студентты наукон фӕллӕйттӕн кӕндзӕн экспертон жюри. Хуыздӕрты схорзӕхджын кӕндзысты фыццаг къӕпхӕны дипломтӕй. Ощущения, как всегда, потрясающие. Мы уже не первый раз занимаем первое место на данной научной конференции. Отдельное спасибо хотелось бы сказать нашему научному руководителю Куловой Жанне Юрьевне и особое спасибо нашему старшему научному руководителю Астаховой Замире Татарбековне. Потрясающий профессор, который знает ответы на все вопросы. Ӕдӕппӕтӕй конференцийы секцитӕ уыдысты 11. Ацы мадзалмӕ бацӕттӕ кодтой 300 студентӕй фылдӕр, 39 Уӕрӕсейы ӕмӕ фӕсарӕнты уӕлдӕр ахуыргӕнӕн уагдӕтты минӕвӕрттӕ. Конференция, которая, конечно же, стимулирует студентов. Ведь они собираются быть врачами, а врач, который не сочетает науку с практикой, он ничего как бы особого не представляет из себя. Очень хорошие доклады привезли с собой Дагестан. Прекрасные доклады. Они касались неврологической проблемы. Ӕвзарӕн къӕпхӕны сӕрты ахызтысты 217 наукон иртасӕн куысты. Уыдонӕй 122 куыстыл бакуыстой медицинон академийы студенттӕ. Хуыздӕр куыстытӕ систы сӕрмагонд дипломты аккаг. Уыдон фидӕны уыдзысты ӕххуыс студентӕн аспирантурӕмӕ бацӕуынмӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Цъӕхилты Лидия, Бызыккаты Алана, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.